Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa zero billing policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin, dahil ang serbisyong medikal ay karapatan at hindi dagdag pasanin. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Sentro han mga balita, pangumusta, ngan iba pa. Info Sentro. Info Sentro. Ngatanan may kalabutan bahin han tama nga impormasyon. Info Sentrum, Penpen Bumida, the voice of information, Monday to Saturday, 2 to 3 p.m. at DYES Radyo Pilipinas. Info Sentrum, Info Sentrum. An aton oras sa kabarangay, may-ada na kita 2 minutos na an nakalabay ha alas 2. Happy New Year! Happy New Year han aton nga mga Chinese friends, no? Yana nga adlaw, amo nga holiday kay February 17. Nagsasalin-urog hiton New Year iton aton mga kasangkayan, ano, nga mga Chinese. Anyway, kita naman, ano, radyo, tuloy-tuloy la kita hiton aton mga trabahoon, mga programa para ina nga adlaw, para ina nga kulop. Welcome ha aton taramdan na Info Sentrum. Siyempre, Ate Pen Pumida la gihap. Iton iyo kahampang. Kaupod naton didi ha Master Control, Engineer Alquin Baldonido. Pinaagi hiton supervision ni Chief Tech Joey, transmitter, ada hi Chief Tech Joey. Ngan siyempre, overall supervision ni Ate Ruth Rivera Abun. Alright, so bisan kon holiday, special kita yana, ano, magkakaharampang. Kay giimportantihi ini yana, ano, iton aton pag-iiristoryahan. Actually, han last, the other day pa ini, last week pa ngani. Pero sobra hin ka very busy iton aton information officer hiton Local Health Insurance Office hiton Borongan, kon PhilHealth Borongan. Adi yana bisita naton, adi na ha announcer's booth, ipakita naton, Engineer Alquin, hi Sir Sherwin Aquino, para naman maglatag, ano, hini nga masyado hin kadako nga programa. Although may-ada na ini han una, Sir Sherwin, ano, ipapakiana ta ini. Kon may-ada na man hadto konsulta, pero yana, mas mauruupay, ano, pagkulaw naton, yakap pala, ada hiton titulo pala, ano, hiton program, Yakap program, pareho-pareho hin ma-curious na kita. Ano hini naman nga programa. Nagselebrar pa daman hira hadton ira anniversary, adton PhilHealth. Kumustahon naton. Sir Sherwin, maupay nga kulop. Yes, Ate Pen, maupay nga kulop, maupay nga kulop hiton aton mga mamarati. Happy holiday, no? Happy New Year, no? Ano pa daw gud it pagsiring hit Happy New Year? Kung hei fat choy ba? Asya ba ito? Anyway, Happy New Year. Happy New Year gud. Okay. Yeah, nag-anniversary kita, ika-31st anniversary na hiton PhilHealth. As usual, ano, may-ada kita mga activities nga guti nga pagsalin-urog hini nga anniversary, February 14. Tuon talaga, ano? Tuon talaga, yeah. Asya it iyo anniversary talaga, 14. Yes po, okay. 14. Kasi diri ka an National Health Insurance Program, an 1995, nahimo February 14, no? Ito niya kabuso. Asya iton nga, ngan yana daman nga bulan, ginkukuan hiya nga National Hearts Month daman niya na. May-ada hin mga programa iton na Heart Center of the Philippines para hini gihap nga kuan. So, may-ada ba kakaiba ha iyo opisina didi ha aton PhilHealth Borongan han February 14 or 13 han Friday? Kay 14 Saturday man, no? So, 13, may-ada kita pinanhatag nga mga, ano ini, mga merch, mga merchandise an mga first 50 nga nakada. So, damo la nga mga, siyempre, pahalipay gihap, ano, mugs, t-shirts, or ano-ano. And then, may-ada kami balloons didto, nga yellow ngan green, sa mga kasabot ko nga may-ada, may-ada something, kaguriba didi hit aton opisina hin may-ada guti nga karaon, pagselebrar gihapon ika-31st nga anniversary hiton PhilHealth. Ayan. So, amo adto, ano, celebration, bisan kon simple, pero gintagan talaga, ano, ginpahinunguran hiton PhilHealth. Ayan, Sherwin, ngadi kita hini nga masyado, ano, hin ka-curious kita hini nga Yakap program. Han una, na-interview ta na ini hi Sherwin, ano, han Konsulta. Ano in hiya nga PhilHealth Yakap pala daw? Okay, so ini nga PhilHealth Yakap, Ate Pen, ano, isa in hiya nga actually enhancement in hiya hin nagtikang han 2000, may-ada kita sinisiring nga primary care benefit, ano? Kun diin naghahatag kita hin capitation fund ngada han RHU, no? Nga may-ada hini parang 500 pesos kada household nga ginbabayad as capitation ngada han aton accredited nga facility. And then nagkamay-ada hin expanded primary care benefit, nagkamay-ada hin check-up, and then nagkamay-ada hin konsulta, no? So, naistorya ta ini nga konsulta. Actually, 2022, an konsulta, although medyo waray kapansin dara han pandemic, no, 2022. And then last year, during han SONA ni President Marcos, or before han SONA, Monday it SONA, di ba? Pagka Friday, gin-launch ini naman nga Yakap. So, actually, this is just a rebranding han konsulta. Nga hin may-ada additional services nga ginahatag. Kumbaga, ginpahaluag. Ginpahaluag adton mga serbisyo. Mga services, nagdugang hin medisina, nagdugang hin cancer screening. It karuyag sidngon hit Yakap is Yaman ng Kalusugan program, ano. Nagkamay-ada hin rebranding kasi an konsulta parang diri man gud sugad an impact ngada hiton tawo. So, kailangan may-ada usa nga programa nga parang totoo pa nim kakaiba, no? Para parang medyo catchy hiya. Labot la hini, upod man gud hiya hiton Universal Healthcare Law nga nagsusumat dida nga dapat nga tanan Filipino should be registered to an accredited primary care provider. So, primary care, so preventive care ini hiya, ngan kaakibat hini, of course, may-ada iginahatag nga bayad, bisan ta na la nga bayad, capitation fund, ngada hiton kada usa nga Filipino nga mare-register, makukonsulta hiton usa nga facility. So, in other words, Sherwin, iton pinakalandong talaga hini, ano, bawat Pilipino, ngatanan. Yes, bawat nga mga Pilipino, PhilHealth Yakap hira nga miyembro. Yes po. O, regardless ba yan hiton status? Yes. Actually, duduha iton pag-register ha Yakap. Una-una, dapat PhilHealth member. Ayan. Okay, so dapat PhilHealth member, may-ada ka PhilHealth identification number. Nasiring man iton balaod yana hit Universal Healthcare Law nga ngatanan na nga Filipinos are covered by PhilHealth. So, bubuhaton la, magpa-register lang. Regardless iton imo status, kung nagbabayad ka or diri, kung indigent ka or diri, kung nag-expire an validity, kailangan la ni magpa-assess in social worker as non-paying, I mean, as financially incapable, ma-enroll ka na PhilHealth. And then, pagka may-ada na hin PhilHealth number, pwede ka na magrehistro ngada hin Yakap accredited nga facility nga imo pinili. Kasi patient's choice ini hiya. So, diri in pipilitan ka sa nga facility. Kun hain it im pinili, and actually, may-ada kita sinisiring, Ate Pen, nga dapat nakarehistro ka hin parang within 30 kilometer radius lang. From So, diri pwede, halimbawa, Sherwin, diri pwede magpa-register dida Tacloban? Pwede gad hiya, pero gin-a-advise hiya, at least mas maurupay da kun within 30 kilometer radius kay mas haruharani iton imo pagkadto, pagbisita hiton nga facility. And anyway, primary care la ini, no? Primary care as in preventive care. Kasi So, diri in pwede iton inpatient? Diri, iba la iton aton inpatient, ano, iba la iton aton inpatient kasi kun mag-advise na iton imo doktor dida hit Yakap Clinic for further management nga kailangan ka na i-admit, makadto ka hin hospital for inpatient naman nga benefit. So, amo ito aton karuyag ipasabot, ano, nga iton Yakap program, parang OPD hiya. Yes po, nga konsultasyon. Pero damo ini iton mga benefits. Yes. Siguro asya iton aton ipakiana, although nabaton na nim, mas pinahaluag kumpara han konsulta nga program. O, di ba? An Yakap yana, aluag na, kumbaga, iton scope niya. Scope iton lupgup. Oo. Ngan ano iton mga benefit? An sakop nga mga benepisyo hiton Yakap program. Okay. Para makita natin, ano, para han siguro naka-avail han konsulta. So, konsulta kasi, tutulo la, no? An consultations and case management, ikaduha, an 21 nga meds, no? Again, iton nga 21 nga meds, an kanan basic lang, non-common diseases, an mga basic lang, kanan primary care ngani, no? And then, ikatulo, may-ada kita 15 nga laboratories. Iton nga 15 laboratories, kon sumiring hi doktor nga kailangan ka ig-CBC, ig-urinalysis, free iton hiya nga dapat imo maa-avail. Okay? Yana, hiton YAKAP program, may-ada kita consultations and case management, may-ada kita 21 medicines, nga hin may-ada kita, an bag-o hini, Ate Pen, cancer screening, okay, cancer screening, nga hin an PhilHealth gamot. So, may-ada additional nga 54 nga medisina nga maa-avail ha PhilHealth gamot. Kumbaga, an 21 nga ginre-require sa YAKAP clinic, gin-expand to 54. Nag-add hin 54. Asya ini nga 75 na nga klase hin meds. Oo. Ini nga 75, nagiging 200 plus ini, including hiton formulations. Meaning, kon tagan, depende it doktor, sumiring ngani nga doktor, it maintenance tagan ka hin amlodipine, 5 milligrams, di ba, it amlodipine, may-ada man 10 milligram, may-ada 5 milligrams, parang ganon. So, telmisartan, may-ada 20 milligrams, may-ada 40 milligrams. So, parang iton. Depende hiton pangangailangan hiton pasyente. It pag-enroll ha YAKAP program, not necessarily masakit, no? Diri kailangan ni masakit. Kailangan ka la marehistro ngada hin usa nga facility para makita ano it im status. Kon magkakasakit ka ba hin sugad hini. Kasi dida hiton profiling, iton sinisiring namon nga profiling, an mga vitals nimo, BP, iton nga mga temp, and then history, impapakiana iton hiton YAKAP provider. So, napo-profile ka, nakikita it usa nga tawo kon ano iton iya, kunyari, uy, maging diabetic ini. So, pagsiring ni doktor, ay, naghataas an im cholesterol or ano, base han laboratory. And then, iga-advise ka kon ano it im sunod nga bubuhaton. Nga, actually, Ate Pen, maupay naman ini hiya, kasi, dida hit usa nga munisipyo, for example, once makita na it profile hiton population hiton usa nga munisipyo, maaram na iton aton health sector hit munisipyo kon pipira it diabetic, pipira iton high blood, makakapag-budget hira kon pipira talaga it ira papaliton nga medisina for this and that, no? Maaram na hira. Kaya, as I have said, diri kailangan masakit para ma-prevent nga magkasakit. Kailangan ka magparehistro ngada han YAKAP. Anyway, libre man ini. Libre man. Asya nga yana ta one time, Sherwin, nga nagkamay-ada hin mass membership or registration didi ha Kapitolyo. Parang caravan, feel, Oo, nga, kaya, oo. Caravan ang tawag didto na mahit mga serbisyo caravan, di ba? Naghahatag kamo hin form. Yes. So, di met hira magsakit, parang gini-encourage la niyo. Oo, nga magpamiyembro kay kun pananglitan na, ano, magkasakit, magpakonsulta, kadadamo ngay-an, ano, hiton benepisyo. So, nag-mention ka kanina, Sherwin, ano, nga damo nga, may-ada didi mga laboratory, may-ada mga cancer screening. Paano iton usa nga accredited, ano, hiton YAKAP? Waray niya hiton nga ekipahes nga laboratory nga mga test? Kun nga diha laboratories, diagnostics, ano, gina-accredit nam iton facility. At mas maupay kun kumpleto hira. Kumpleto iton nga 15 nga diagnostics and laboratories. Kun diri kumpleto, nakikipag-service delivery support hira, nakikipag-MOA hira, nga din usa nga facility nga may-ada hiton nga ira wara. For example, nga di kita usa nga RHU, pap smear or X-ray na la, X-ray. Definitely ha RHU waray X-ray, no? So, pwede hira makipag-MOA nga dahin usa nga hospital nga may-ada X-ray. Okay, so kun sumiring hi doktor, kailangan nimo ig-X-ray, waray man am X-ray dinhi ha RHU, igre-refer ka nga dahin ira ka-MOA. Okay, ngadto. And then, iton nga ka-MOA, masukot nga diha RHU. Kasi kami, oo. An iyo babaydan, babaydan, hinuman, an pinaka-main. An pinaka-main. Oo, an im ginpakonsultahan. Yes po. Oo, an ginpakonsultahan, asya it am babayaran. Oo, iton nga 1,700, ano? So, okay, ano, 1.7? Ano it? 1.7 is capitation it siya. Diri it karuyag sidngon nga 1.7, klarohon ta la ini nga kanan 1.7 la it imo iga-avail. Diri iton. So, parang bayad la iton namon han pagserbisyo ngada han pasyente. Masiring hira lugi. Well, kun tigurang nga damo it tigkuha, medyo parang lugi, no? Again, bisan diri masakit, basta magrehistro, mabayad kami. Okay? Pero, iton nga 1.7 actually, paid in two tranches hiya. So, 40% and 60%. Meaning, 40% hiton nga 1,700, iginbabayad nam, 680 hiya actually. Kun nakapag-profile, for example, February, hin napulo, nga na-successfully uploaded ngada system, pagka March, masukot hira, magsasubmit hira hin statement of accounts payable, babayaran nam it nga napulo at 680 pesos kada usa. Iton nga napulo, bisan diri masakit, bata, or an nagdara ngada han pasyente, nga basta nagparehistro ngada han facility, mabayad kami han first tranche. An second tranche naman, nga 1,020, kun nagsiring hi doktor nga kailangan ka ig-X-ray, tapos wara nimo ka-X-ray, maiban kami didto han, may-ada nira pinaka-performance indicators, pinaka-target. May-ada upat actually hira ini. Usa nga target didto, dapat iton nga napulo, dapat nakonsulta. Target number 2, hiton nga napulo, dapat 50% na laboratory. May-ada naman it mga score, resultant scores, no? So, kun mag-85% la, meaning wara kahihatag nga tanan, or ubos na hihatag hit nga napulo an gin-request ni doktor, mabayad kami han balanse nga 1,020. Han eksakto talaga. Han eksakto, oo. So, depende hiton performance nira. Okay. Kumbaga, ini hiya, Sir Sherwin, parang income da ma ini. Yes. Hiton RHU or hiton hospital nga Nga accredited. Accredited. Yes, oo. Oo, nga, kay ano nga, dinhi ha aton, by the way, ngatanan na ba? Okay, dinhi ha aton yana, iton aton na la, diri pa accredited, duduha na la actually, no? Giporlos na la an hin Mercedes. Kay iton Balangkayan and Llorente, nakadto kami kakulop, asya iton nga waray kami pakakanhian yana daman, an kakulop. So, nakadto kami because nag-inspection na kami han ira mga dokumento as to completeness naman. So, pag nakabayad iton hira, March, igtatagan didto ha region for hiton accreditation, no? And then matagan na hira an accreditation, makapag-proceed na hira. And then, Kumbaga, ini yana nga duduha, kuan na it, nakaproseso na yan hira. Nakaproseso na it hiya. Ay, good, oo. It aton ESPH, okay man, mga district hospital, ngatanan na. Ngatanan iton hira. O, kaupay, no? Halimbawa naman, waray medisina, iton, ano, paano yan? Kun waray medisina, same gihap. Pwede hihap makipagrehistro. Bisan private? Oo, basta makipakimuha hira. Han 21 meds, ha? Han 21 meds. Okay, pwede iton hira. Iba iton istorya hiton gamot. Okay. An PhilHealth gamot naman, so ini expansion ini han YAKAP. Wara ini an PhilHealth gamot han konsulta. So ini nga gamot, nag-a-accredit kami hin mga pharmacy. Okay? Mga pharmacies nga, of course, accredited by, I mean, licensed by FDA or may-ada niya LTO from the DOH, no? Actually, last year, ano, nagpatawag kami hin mga private pharmacies sa bug-os nga Eastern Samar para igpahamtang ini nga PhilHealth gamot. Kasi pwede hira magpa-accredit. It ira man la kasi igpre-prepare adto nga additional nga 75 nga medisina or 54 kay 21, adi pa man ha YAKAP. So, eventually, pagdating hit panahon, matatanggal na ini nga 21, ikakadi na ha gamot talaga. Ha pagkayana, pwede pa makuha ini nga 21 meds didi ha aton RHUs nga accredited. Okay. Papaano mag-avail hini nga PhilHealth gamot? Okay. Kada usa ha aton, masakit diri, basta Pilipino, bulig ngani it foreign nationals, pwede hira mag-enroll ha YAKAP. Provided may nira contribution. May nira contribution. Alis mas kun waray, diri hira makaka-avail. So, kailangan la, resetahan ka hiton imo YAKAP physician, reseta, prescription through e-Gamot app. May-ada hini application. Diri niya system. Anyway, pwede diri han cellphone, magreseta hi doktor. Pero accredited dapat nga YAKAP physician. Tatagan ka hini nga im reseta, and then kukuhaon hit pharmacy, may-ada la didto, it bag-o la, I mean, it kakaiba la hit mga ordinary ta nga prescription is, may-ada didto code. Unique prescription security code. And then, Iton kuan, iton doktor. Iton doktor. So, it iya gagamiton kung automatically generated hiya. Kasi it requirement, so YAKAP registered ka, may-ada nim PhilHealth number, so yun, ibabutang. And then, dida hit nga prescription, nakabutang dida kun ano an im ginreseta ha im, of course, pareho, yun, usual nga reseta. Tapos, may-ada kasi namon fixed nga amount kada medisina. May-ada nam fixed nga amount. So, may-ada kay kada usa nga Filipino, 20,000 nga annual benefit limit. Pesos worth of medicines. Pero diri it hiya cash nga ihahatag ha at. Kumbaga, adi it hiya cloud. Nakahang la it hiya. So, naresetahan ka ni doktora or ni doktor, han parfamayakap physician, makadto ka han pharmacy nga accredited by PhilHealth, so magpapa-accredit gihap hira. I-extract la an imo UPSC o Unique Prescription Security Code, tapos magawas didto ha pharmacy. So, tatagan ka na hin prescription kung pira, and then may-ada hit niya balance, may-ada amount, kung pipira pa it imo balance. For example, naiba nimo worth 500 pesos nga medisina, nakabutang nga may-ada ka pa 19,500 nga balanse, parang ganon. So, may-ada dinhi ha aton, Sherwin? Ha pagkayana, no, ongoing iton aton accreditation. May-ada na kita nagka-accredit nga mga pharmacies. We have Borongan Doctors, Oras Doctors, Casanos Hospital, Salcedo Doctors Hospital, Borongan City, stand alone, an Borongan City Pharmacy. So, accredited gihap iton hira. Pero waray pa kita pakapag-successfully prescribe nga hin pakahatag hin medisina kay ongoing an amon testing last week actually. Pero didto ha North Samar nga hin ha Tacloban, may-ada na, nabaydan na ngani an facility. Okay, may-ada na nabaydan didto hini nga gamot. So, papaano pag-avail hini nga gamot? Kailangan it reseta tikang ha yakap, physician. Kay ano, it aada hit mga RHU, automatic ba yan, it mga MHO, yakap physician hira? Yes, yakap physician hira. So, didi naman pananglitan ha Eastern Samar Provincial Hospital. Ngatanan iti, right? Diri. May-ada la kita pili nga mga iginpalista, nga iginpalista nira as yakap physicians. Kumbaga, syempre, it nag-o-OPD, dida hit pakonsulta, paano hira mahibabaro nga yakap physician yan? Asya iton bubuhaton hit facility, dapat may-ada nira pinaka-flow, process flow, papaano, di kasi nakada hospital, di. Di may maaram. Oo. So, dapat magkamay-ada talaga nira. Or kun bisan cubicle or room nga ini kanan yakap, yes, program ini hiya. Para diri na magpipinarupakiana. Exactly, oo. Oo, ta kay usahay pa daman ginapakiana, dida hit alams na, di ba? Oo, diri, kumbaga, tuhay, ano iton kabaton, or di kaya diri nakakaintindi pa. Oo. So, asya iton nga gin-require naman talaga hira daman nga magbutang hira hin yakap signage, no? Nga magbutang hira hin yakap signage para makita hit mga membro nga yakap accredited hira. So, makadto la hira, ma-proceed lang. Dapat aware talaga na may pinaka-information officer. Sherwin. Tabili. Okay la it. Okay la ito. May nambisita dida studio nga tabili. Uy, Engineer Alquin, kulawi daw. Iriton, kuan la ito ya. Oy. Ay! Ito. Parang lizard. Ah, okay. Pero dako. Oh, anyway, na-distract kita, ano? So, kaupay, 20,000 annual benefit limit. So, kaupay, no? Damo pa ini didi hala. So, na-mention na nim an mga benepisyo, tapos kinahanglan na rehistrado, no? Adton yakap clinic, makadto ka. Ayan. Paano, Sherwin, ngin, pwede ka ba hit magbalhin hin im yakap clinic? Of course. Oh, pwede magbalhin. Ano it hiya? May-ada ba masiring dapat months or year? Okay. Ganito pag-transfer, no? Kun na-FPE ka na, oh, bag-o nga FPE, no? First patient encounter. Ito, the first patient encounter is basically the profiling. Ang primero nimo pagbisita ngadto han facility. Kun na-register ka nira and then eventually, na-FPE ka, na first patient encounter. So, itawag ito namon yana, FPE, FPA, is empanelment ka, naka-empanel ka for 1 year. Naka-register ka ira for 1 year. Kun naka-register ka na, na-FPE ka na, pwede ka mag-transfer adto na hit last quarter of the year. For next year na nga transfer. October, November, December. Pero, kun na-register ka la facility, tapos waray ka pag-undergo han FPE, oo, pwede ka mag-transfer to any facility, anytime of the year. So, iton, di ba, pag nakadto kita hit yakap, ano, pananglitan ha SPH. So, may-ada ha im nagpapakiana. Oo. Kasi naka-register ka sa KSPH, may-ada ginfi-fill upan, tapos totoo, adton imo history. Asya ito an FPA, yes, kun tawagon. Asya ito an FPA. Nakikita na nira. Tapos, nagpa-check up kami, natagan hin medisina. So, karuyag sidngon, naka-lock up ka dida, yes, for 1 year. Oo, for 1 year. Okay. Ada ka la dida pagbibinalik-balik para makalibre ka hin laboratories, para maka-avail ka hin yakap. Iba naman nga istorya kun inpatient ka. Inpatient, bisan diin nga hospital, pwede ka. Inpatient, pag na-admit ka na. Na-admit ka na. Pag na-admit ka na. So, mapasok ba it nga yakap program or iba na nga programa? Iba na nga programa. Iba na nga programa. Oo. Kasi ini, kuan man lain, konsulta man lain. Konsulta lang. So, ini talaga yan, primary care lang. Oo. Aha. So, an limitation paggamit han PhilHealth Yakap, may-ada ba hit time nga magsusobra ka? Again, may-ada ta 1,700, oo, no? 1,700. It private kasi allowed hira magsukot up to 900 pesos. Ah, private. Private nga mga yakap clinics, no? So, karuyag sidngon, Sherwin, anay, nag-mention ka about Bordok. Pwede it dida. Kun halimbawa hiya, ano iton, may-ada na niya first patient Yes. FP, ano? FPE, first patient encounter. Oo. So, magagamit it niya, as in. Bisan kun private iton. Yes po, magagamit niya. Adi siya pagbabalik-balik. Hit kun diin siya naka-register. Again, iton nga 1,700, diri it karuyag sidngon nga services kanan 1,700 la. Diri it asya. Bangin sumiring, oh, kanan laboratory, kanan 1,700 na. Diri ka na pwede, linapos na. No, diri iton. Diri iton asya iton ginsusumat hit yakap program. Diri kanan worth 1,700. Kasi sumiring, oh, may panimsaksidi, oh, halimbawa, dida hiton private. Oo. Pagtatambalon ka nira, regardless kung naglapos na iton nga 1,700. Basta upod dida hadton mga laboratory. Basta registered ka dida. Basta upod an laboratories nga 15. So, bisan private, ha? Basta dinhi ha aton iton Borongan doctors, yakap ano na yan, accredited. It aton mga private actually, Borongan doctors, Oras doctors, Casanos Hospital. Ngayon may-ada kita bag-o ha Arteche, an ZB Pinanggay. Kanda Doktora Bernice Dolfo, no? Oo. Ta kay ngin, upod ba it masiring CT scan? It CT scan, wara kasi hiya dida, it laboratory. Wara dida, ano? Mammogram, may-ada. May-ada lugod mammogram. Oo. Pap smear, may-ada. Pap smear, oo. May-ada dida. Upod iton han yakap. Importante la, may-ada talaga, ano tawag hini? Ginsugo ka han im doktor nga dapat magpamammogram. Oo, nga dapat ka talaga hit. Oo. Pero may-ada didi, Sherwin, chest CT scan. Ini naman hiya nga colonoscopy. Colonoscopy. Okay, iba naman ini hiya. Expansion ini hiya han konsulta, han yakap na. Di ba, nagsiring kangina han konsulta, han dati pa an konsulta. Anyway, baraatan ita konsulta para di na kita ma-confuse. Correct. Yakap na kita, yakap. So, yakap na. Usa nga component it yakap is the cancer screening. Kun mapapansin naton dida ha cancer screening ini nga mammogram, colonoscopy, ay paprotopin, ano ba iton? Mga cancer screening ini hiya, cancer screening ini hiya para hin mga top cancer cases hit mga Pilipino. Di ba, mapakiana ko, nasakit hiya, nag-cancer, ano niya sakit? Breast cancer. O hiya nakuan, colon cancer. So parang, uy, lung cancer. Meaning, kanan top five cancer cases hit mga Pilipino, iton nga mga cancer screening. So, diri lain, halimbawa, suspected ka pala. Oo. Ini nga cancer screening, diri ini hiya pagtambal. Pag-detect pa la ini hiya kun magiging malignant ba or maging benign iton imo result. Kumbaga, kinadto ka han im yakap physician. Tapos pagkadto niyo habang nag-iistorya kamo, nga base han iya mga laboratories, han imo history, interview ni doktor ha im, kunyari, nagsumat ka nga may-ada ko nakapa, babayi, may-ada ko nakapa nga bukol dida han suso, parang ganon. Iya-advise ka ni doktor to a cancer screening. Okay? Han una, han waray pa hin nga yakap, pagsiring ni doktor, pagpa-cancer screening, mabayad ka didto han facility nga may cancer screening. Yana, kun sumiring ni doktor, pagpa-cancer screening, magtuturoy ka naman hin accredited cancer screening facility para magpa-undergo ka. Pwede it bisan diri dinhi ha at waray ta pamahit. Yes, basta may-ada hiya, accredited hiya as cancer screening facility. Kunyari, ngadto Tacloban. Tacloban, oo. May-ada didto usa nga hospital nga accredited cancer screening facility. Pwede ka didto magpa-cancer screening. Regardless of the result, han imo cancer screening. So again, an cancer screening diri ka na mabayad. Waray talaga hit nim babaydan. Regardless of the result, mabalik ka ngadi hit imo Yakap original nga kuan. Ito Yakap Clinic. Why? Para ma-check ka na naman dida, mahi-record ka nga asya hini, kon nag-positive ba iton or naging malignant ba iton. Masing na hi doktor, okay, proceed ka na ngadto hin oncologist for further treatment. So, imo na it? Imo na it, pero kon ano didto nga mga cancer nga, kon ano man iton, may-ada la gihap separate nga package naman hiton PhilHealth. Okay, separate package na hiton PhilHealth. In fact, Ate Pen, may-ada kita Z-benefit package for, sidngon ta cancer, breast cancer. It aton breast cancer yana nga Z-benefit package, naabot hin 1.4 million nga kaya nam saguton hiton PhilHealth. Bisan diin nga No, contracted facilities lang. Dapat, oo. Dinhi aton ha Eastern Visayas, waray ta pa cancer screening. Z-benefit nga for cancer. Breast cancer, waray ta pa dinhi. Parang adto ha Vicente Sotto, ha Cebu. So, waray talaga hini bayad, ano? Oo. So, an makakakuha naman hin nga cancer screening test, an may-ada referral. Yes, tikang han imo Yakap physician. Oo. So, pwede ba dumiretso na ngadto ha accredited health facility para kumuha hin cancer screening test? Ha cancer screening facility. Oo, diri, ano? Kailangan may-ada referral talaga. Tikang hiton imo Yakap physician. Yakap physician, ha? Diri tikang han imo private doctor. Okay? Kon tikang han private doctor, makadto ka hin cancer screening, mabayad ka han cancer screening. So, kailangan ka, makadto ka talaga han Yakap Clinic para matagan ka referral. So, nagtalakay na kita paano makukuha an libre gamot, an ano ini? Kinahanglan may-ada reseta. An aada han listahan nga mga, oo. Oo, ngan iton ba nga mga medisina nga ginamit, pwede ba it ngada hin naka-confine? No, diri. Iba hiya. Kasi naka-confine, iba la damit nga case rate binabayaran ni PhilHealth. Okay. Kari ko la iklaro, Ate Pen, ano? Iton nga 75 meds, limited to 75 meds la kita. Kay bangin kamo sumiring, aton namamarati nga waray gamit kasi wara man dida. Kunyari, diabetic, no? Ginresetahan hin insulin. Insulin is not in the list. Okay. So, meaning, kon wara dida ha lista, out of pocket. Hi ikaw it mabayad. Oo. It amon babayaran, it covered it nga 20,000, it aada la hit lista. Okay? For example, kinadto ka han facility, ginresetahan ka paracetamol, kunyari. Paracetamol aada hit list. Okay? May-ada namon presyo. Covered iton hiya. And then, usa nga reseta didto, kunyari, telmisartan. Hi patient opted branded. Paano kon branded? Oh, although aadto hiya lista, pero pinili nim branded, out of pocket hiya. Diri nam iko-cover. So, ano ya, pero may ibanan? An maiibanan didto, adto la nga paracetamol nga aada han lista. I see. Kasi adton nga, although aada han lista, pero branded an pinili han pasyente, babayaran niya. Diri hiya masasakob didto han 20,000. Pero iibanan an kanan kuan han diri branded? An kanan diri branded, iiban na didto. Oo. Iiban na hiya. Oo, kay asya it iya di, oh. An mga branded na daw nga medisina nga gin-request han pasyente or wara dida han gamot list, upod ba hiton libre nga makukuha? Diri, diri. Kasi may-ada la presyo. May-ada la presyo. Oo. Kon malagpas ka hit, imo na. Imo na. Out of pocket na hiya. Oo. So, iton imo kinahanglan igpresentar ngada hiton Yakap Pharmacy. Halimbawa, ano, pero dinhi aton diri pa nagana adto nga mga pharmacy. Actually, titinestingon kami han Salcedo. Oo, accredited na, meaning, pag accredited na kasi, gin-require nam hira nga mag-create hin account ha Gamot App an pharmacist ngan pharmacy manager. Kasi hira it ma-extract han UPSC, nasisiring ta nga Unique Prescription Security Code, ada makikita kasi nira. So, an reseta, ano, han kuan. Oo, ayan. Aha. So, 20,000 na limit, may-ada man didi pakiana, pwede ba kuno magpabarubalyo hin botika an benepisyaryo para kumuha hin medisina? Pwede. Portable hiya. Oo, meaning, may nim dara nga reseta, tapos nahingadto ko ha Tacloban, pwede nim didto kuhaon, basta gamot accredited iton nga pharmacy. Paano mahibabaroan nim, bangin naglampas ka na han 20,000? Basta i-extract iton didto hiton Hiton gamot app, magawas iton pera pa it imbalance. So, hira it magpapahibaro, iton pharmacist? Diri, itatagan kan kopya. Ay, maupay. Iton imo kopya, ada nakabutang kung ano nim nakuha, kung pipira pa it imbalanse, ada, makikita nimo kung pipira pa it imbalanse. So, paano kung lampas ka na hiton limit? Okay. Kung lampas na, for example, di ba, 20,000 la kita, December 15, ubos na an imo 20,000, kinuha ka nga reseta, out of pocket na hiya. Okay. December 31, may-ada ka pa balanse nga 5,000. Ano minanabo han 5,000? Diri hiya maki-carried over to the following year. So, another fresh nga 20,000. Okay. Oo. Another fresh 20,000. Ini nga 20,000 is initial, no? Di kita maaram, kasi ba nagbabag-o-bag-o man gud, nagmamahal it mga presyo. Bangin next year, 30,000 ini, 50,000, di la kita maaram. So, this is initial, no, nga 20,000. Nga pwede natin ma-avail, nga 20,000 worth of medicines nga pwede natin makuha. Again, diri ini hiya it mga branded. Oo, okay, diri ini hiya mga branded, bangin kita mag-expect nga branded. Usually, iton generic la man gud na iginpapatuman ta hini, ano. So, kun ano it ihatag nga available nira based han reseta, kay ini pagreseta generic man iton. Oo. An mga maintenance drugs, pwede it? Yes po. Pwede it. Oo. Halimbawa, high blood, hataas, may-ada niya high BP or sugar, an mga higtaas, ano? Upod niya ini dida. Kunyari, ginresetahan ka hin magpadis, ano it nga mga tan, losartan, kunyari, losartan nga upod dida it lista, ngan amlodipine, for example, kanan high blood, no? Pwede ka resetahan kanan 3 months nga prescription. Pero it ihahatag la it pharmacy ha im, 1 month la. Di ba? 1 month la iton. Pero after 2 weeks, pwede na nim kuhaon an remaining nga kanan 1 month na daman. Diri pwede, diri talaga it ihahatag ha im kanan 3 months. Nga diro-diretso nim. Nga diro-diretso. Ah, okay. Pero may-ada dida mga antibiotics. Iton antibiotics lugod, ihahatag talaga it iya. Kung 7 days, diretso na. Diretso it iya. Oo, di nga magpipinabalik-balikon ka pa. So, didto hiton botika, pwede it representative it kumuha? Pwede po, it representative, dapat la, usual nga may-ada nim authorized letter, authorization letter, nga hin two valid government IDs, hiton tikuha, ngan hiton member. So, kaupay hin, ano, nga kun damo la ba it hibabaro, ngan nagana na main, kumbaga, hi ako, kuan, kasi dida kami ha SPH, ano, han pinapa-chiro check-up, talaga, as in, tatagan ka, no, han im medisina. An mga maintenance, halimbawa, an cholesterol, ay, mga Ator. Mga uso. Oo, mga Ator, di ba? Kasi maintenance na iton. Diri na it nim dapat iudong unless. Diri na. Yes, oo, correct. Laboratory, pagpapa-check, ano? An kuan, iton CKD, iton may-ada. Oh, kasi CKD, iba naman hiya. Iba it hiya. Iba it hiya nga, iba it hiya kasi naman it hiya nga mga programa, medisina, no? Oo. Kuan. So, CKD, stage 5, iba it hiya. An CKD, an dialysis na ini, no? Oo. Chronic kidney disease, stage 5, nga kailangan ka na dialysis. Diri it hiya upod han laboratory. Diri it hiya upod han laboratories. Oo, pero kun PhilHealth na mahiya, paano it? Wara mahit bayad, di ba? Wara gad ngani bayad. Pero an pagtambal, an laboratories kasi ha dialysis, iba it hiya. Iba it hiya nga, ano, iba it hiya nga case rates, kumbaga. So, imagine, ano, nakita talaga iton, ano, di ma it masiring, bisan kun mga public, ano, mga RHU nga waray kita, nga ubos la pag ginawas, binabaydan hira hit government, hiton PhilHealth. Oo. The more nga damo iton imo miyembro, the more nga income. Income. The more nga income. So, may-ada na ba hit dinhi nga as in success story nga dako talaga iton income? Yes, Borongan City Health Office, actually, may-ada la nam guti nga gintutuhay nga last year nga mga statement of accounts payable, pero nakahatag na kami hin more or less 27 million. Oh. Ngada ha Borongan 1. Mamay. Oo. So, pwede na magamit hit nga ira mga libre medisina. Ha Guiuan ngani, Ate Pin, nakadto ak last week han ira local health board, nag-attend ak. So, gintatangpos nira iton ira usa nga building didto it luyo nga sakop hiton kanan RHU. An ira kinukuha nga pondo didto is tikang na hin income from PhilHealth. Mamay. Income na from PhilHealth. So, kadako, asay-asay pa iton private, di ba? Kadako siguro hiton ira income kasi mas mamandam umay it na-prefer, di ba? Yes. Oo. So, pag halimbawa, makadto hiton private nga mga clinic or, oo, hospital, ig-orient da ma it para magin mahibaro it mga napakonsulta nga may-ada Yakap program? Dapat may-ada. Actually, dida Bordox, may-ada ko kinikita nga TV, no, nga may-ada nira dida AVP nga gin-play, which is good, no? Maupay, oh, kasi maku-curious hira nga mamay ka, libre it laboratory nga hit medisina. Yeah. Oo. Nga hin diri nam kaya, no, mag-inform ngatanan. As in, ginadamo ini nga opportunity ini kun nagtatawag iton kamo ha media, talagang ginga-grab talaga it nam kay diri nam kaya nga mag-inform it ngatanan. Maglinibot. Maglinibot-libot. Oo. So far, ano it imo pagkalaw, Sherwin, hiton baton ba hiton mga tawo? May-ada ba, halimbawa, ha SPH, masiring damo iton amon Yakap members sa Bordox or diin? Okay. It nahinanabo kasi, totoo pa nim, inin mas preferred nira an private. Oo, yeah, private. Nagkakaradto it private. It iba nagta-transfer. So, nanhibaro gad hira. May-ada na mag-aram na hiton Yakap nga nagpapa-enroll, karuyag kuno trumansfer, parang nakad opisina. Kasi kami may nagta-transfer. Karuyag kuno trumansfer, nga diya kini, asya hini, asya hini. Okay. May-ada da man mga kaso, Ate Pen, nga, "Sir, kaino ak na-register?" Uy, oo. Okay. May-ada hit kay ano ngay-an nga, pagkitaa didto, pagpa-check up, halimbawa, nasiring, "Nakarehistro ka didi, hini nga RHU, kay ano daw la?" In fact, may-ada pa ngani iba nga aton kabugtoan ha health sector nga na-register, diri hira maaram kay na-register na ak didto sa mga facility. Asya da mit amon ginmamalak kay ano nga diin pakakuha an imo data nga gin-enroll ka. May-ada ko da mahiton, friend. Yana, it amon yana bag-o, hini nga pag-enrollment, registration, gin-aaroan na nam hin MCA. Ano it MCA? Mutual Care Agreement. Kontrata niyo hi ikaw nga pasyente, ikaw nga membro nga hit facility. Stated didto hiton nga MCA o Mutual Care Agreement, it imo responsibilities and rights as a registered member hiton nga clinic. It ilarom naman didto nga portion, iton responsibilities naman hiton Yakap Clinic. So, napirma kamo nga duha. Asya it nga sinisiring nga mutual care agreement. Siguro, kinadto la hira, hiya, may-ada niya tinuyo, iginrehistro na. Diri kita maaram kun ano. Pero an iba, waray man kuno hit kadto pa pagpa-check up. Pero, Yeah. Tama iton. Damo, damo, damo nam kinita. So, nakarehistro na didto. Okay la kun dinhi ka la within Eastern Samar lang. Ta kay an iba, didto pa hin clinic ha Tacloban. So, mga listo iton hira magpinanguha hin data. Yana, diri na it pwede nga sugad. Okay, kay ano, mag-i-execute kamo nga duha, both parties, hini nga mutual care agreement. Uy, di Ate Gigi Park, watching from Durham City, UK. Nasiring hi Gigi, "Wow, that's nice. Some of these lab tests and meds are free na to get there in Borongan." Bug-os ngani nga Eastern Samar, bug-os nga Pilipinas. Yeah. Gigi, thank you for joining us, OFW. Kaupay, no, hini. Imagine, wara na nim out of the pocket. Yes. Basta within, nga nakalist, within the list, no? Waray na out of pocket. Laboratory. Ta kay usual man la, it nga kuan, ano it hiya, iton nga dugo na nga ngatanan? Blood chem? Blood chem. Oo. O, pwede dida an blood chem? Diri gad nga naubos, pero iton nga mga CBC, complete blood count, ada iton. Oo. Urinalysis, ada iton. Ada it hiya. Oo. Iton nga mga masiring cholesterol. Ada na, ada iton. Upod na iton. Upod gad. Actually, iton HbA1c, iton nga pagkuan talaga kun iton kanan sugar. Makikita man. Bulig hiya. Ada iton list. Ada iton list. Oo, ta kay asya man it mga common. Kaya nga, again, liliwaton ta, this is for primary care lang, no? Primary care. Para mga common nga mga sakit. Kasi it iba nasiring, pwede kami mag-turn espesyalista. Oo, pwede kami kumadto hit espesyalista. No, antes kamo ikadto hin espesyalista, didi la anay kita. Correct. Kaya ka, pa-primary care lang muna kita. Pwede man, pwede pa didi. Labi na iton nga mga maintenance, ano, nga sige-sige iton aton pa-laboratory. Kay mahit masiring after 3 months, kukulawan ta kun nag-improve an im dugo, an im cholesterol. Kaya nga pababalikon ka. Pababalikon ka. Kaya mabalik ka, kay pwede ka, iba na kita hin nga medisina, balyo na kita hin medisina. Mamay, kun diri kita hiton nga Yakap program, ano, bulig. Actually, ako talaga gidadakui, ano nga, iton dependent, anay daw, Sherwin. Pwede ba? Ngatanan. O, see? Okay, ngatanan. Hin-o an aton qualified dependents, babalikon ta, asawa nga diri PhilHealth member, kasal. Mga anak nga 20 years old and below, okay, nga waray pa PhilHealth, nga di pa natrabaho. Kon may-ada mga anak nga 21 years old and above, pwede gihap, basta may-ada mental or physical incapacity nga totally dependent ha im. Adopted, foster, pwede iton nga mga as dependent. Oo. So, as in, kaupay, no, hini nga programa hiton gobyerno, ha ilarom hiton PhilHealth. Sherwin, may-ada ka pa maitutugon, may-ada ka pa kadugangan nga impormasyon? Okay. Na-mention ko an MCA kita, an bag-o ini, no? Ano it hiya? Mutual Care Agreement, no? So, this is an agreement between the two parties, no? Ikaw nga membro ngan iton facility. Ngan every time mabisita ka ngadto hit Yakap facility, may-ada ta sinisiring nga PCU o PhilHealth Check Utility. Ini nga PhilHealth Check Utility, pagkita ini la kon buhi iton nga pasyente nga kinada hiton imo clinic. Para maiwasan ta ini nga may-ada pagbayad kita hin patay, magbayad kita hin wara kada, nga maghinimo-himo la, ura-urada la hin papinanlista. Kailangan ini nga PCU, PhilHealth Check Utility, diri niya system, no? Kailangan la ma-internet it facility. Kasi nakakonekta ini ngadto ha PhilSys. So, kailangan may-ada nim national ID. Para makita. Kasi actually, bisan hin-o pwede magamit nga PhilHealth Check Utility. Ano it pag-access? Ngada ka la hiton website, PhilHealth, i-check la bisa Google, PhilHealth Check Utility. Magawas iton, kukuha la it im ngaran, it im birthday. Kunyari, kon di ka maaram it im PhilHealth number, nangalimot ka, although pwede kita ha eGovPH, mas comprehensive kasi eGovPH, eh. Ha PhilHealth Check Utility, basta may-ada ka na national ID, makikita iton imo PhilHealth number. May-ada didto transaction number, asya it amon basis naman daman, plus an MCA, an Mutual Care Agreement, asya it an basis para it pagbayad hit facility han first tranche. So, mache-check daman didto kon hain kami nakarehistro? Diri, ha PhilHealth Check Utility. Makikita kon diin ka nakarehistro didto hit eGovPH nga app. Kon may-ada na nim eGovPH nga app, pagkadto hit PhilHealth, may-ada didto Yakap, makikita nim pati. Mangini damo it akmi rinirehistro. Oo, sala ito ni nakabutang didto. May-ada hit Yakap. Kon waray pa, okay, maupay ka na-mention ta ini, para diri pa registered, pwede kita mag-download, mag-install kita hini nga eGovPH nga app. Okay? Mahimo ka hin account, of course. Tapos pag-log in nim it sunod, kukuha la it mag-menu PIN, kunyari, then i-click it PhilHealth. Pagkadto hit PhilHealth, kon employed ka, makikita nim it im contribution, kon updated ba, nagbabayad it im employer. Wala, kaupay. Yes. Oo. Aadto it imo nga qualified dependents, nakabutang. Aadto gihap iton Yakap provider. Pag-click nimo hit Yakap, kon waray ka pa didto provider, waray pa nim napili nga clinic, drop down lang hiya, taga diin ka, Eastern Samar, kon taga Borongan, Borongan, pag-click it Borongan, ipapakita didto it mga options nga mga accredited nga mga Yakap clinics. Mapili ka kon ano nga Yakap clinic it imo pipilion. Kasi dinhi, Ate Gigi, no, to check, just to check iton nga Yakap Center, available ba iton ha tagsa-tagsa nga barangay or only in the city? Ano an karuyag sidngon ni, ano ini, ni Ate Gigi? Paano maka-check? Ay, iton mga Yakap Center. So, mga RHU, di ba? Okay, una-una, visual. No, visual. May-ada ngani nira Yakap accredited nga signage, meaning Yakap accredited. Kon waray pa nira nakabutang, it aton na la diri accredited nga RHUs, duduha na la. Mercedes na la ngan hin Giporlos. Giporlos. So, the rest hiton dinhi ha Eastern Samar nga mga munisipyo, accredited na iton. Uy, accredited na. Taga diin hi Ate Gigi iton bungto ha Dolores. Dolores. Dolores ba, Ate Gigi? Duduha iton aton Dolores, an RHU Dolores ngan hit Casanos Hospital. Anay, paano iton mga overseas Filipino workers? Pwede ba ini hira magrehistro? Mag-install dida hiton nga eGov. Yes. Taka iton eGov kon nagta-travel, di ba? Yes, may-ada dida travel, may-ada na hiton nga eGov. So, may-ada na hinira nga eGov kay kinahanglan iton, di ba? Hiton paggawas sa Pilipinas, pagsulod. So, Ate Gigi, pwede ka na dida magparehistro kon diin ka nga Yakap Center. Okay, yes. I-check la, no? Kon kalawit, kon hain ka, kon taga diin ka nga bungto, again, patient's choice to, ha? Pipili ka kon diin ka. Kun diin. Pero gina-advise nam nga iton imo facility dapat within a 30 kilometer radius kunta, mas maupay para madali iton pagche-check, no? And take note, may-ada na mga private. Yes, may-ada na kita private, mga private Yakap clinics. So, kaupay, not necessarily ngay-an, Sherwin, nga makadto pa kita hiton Yakap Center pagparehistro. Yes. Pwede na kita dida, hiton nga egov.ph. Yes, pwede. Kaupay. Pwede didi ha opisina. Ay, burunganon mga yan ni Gigi. Burunganon, oo. Pwede ha opisina, pwede ngadto hiton imo diretso hit Yakap Clinic, pwede dida ha egov.ph. O yan, egov.ph, Gigi, oo, pwede. Diri ka na makadi pa ha Borongan, pwede adto ka ha gawas, check ka ngan pili ka kun ano iton hiyang nimo, ano, nga Yakap facility provider. Kaupay, ano, giupay ini nga aton talakayan, ano, ngan nalilipay kita nga may-ada na sugad yana ngan mas haruhaluag, ano, darudamo na yana, nadugangan an medicine. Oo. May-ada na may nasiring, usa na la, Sherwin, kay kuan may nga medisina, ano ini, Generic. Generic, oo. Ha imo take? Aw, waray problema generic. It maintenance, it high blood, generic. It akon kanan cholesterol. O, kay dida man kan akon Yakap nga, ano, nga center. Ini, nagpapasalamat na kita mga kasangkayan nga mga RHUs, no? Pagkakadto ko, may-ada nim dida pa, pwede ako makakuan, bisan la sa kabanig, parang, Correct. Oo. Nagamit ako generic. Kay ako naman, labi na ngin may mga serbisyo karawan, may-ada pa nasusubra. Adi, Ate Gigi, okay po ba for dual citizen or just plain Filipino citizen? Basta may-ada Pilipino, Pilipino, pwede ka. Basta may-ada Filipino, bisan dual. May-ada passport ng Pilipino, go. Go, Ate Gigi. Oo, at least, asya pa, bisan it foreign nationals, no? Gin-i-enroll naman an foreign nationals. Importante la may-ada hira hulog. I see. Pwede hira mag-avail han Yakap. Oh, kaupay. Hain ka pa. Asya pa ikaw, Ma'am G, nga Pilipino. Pilipino. Oo, taga dinhi ngay-an hi Ate Gigi Borongan. Gidamay nga salamat, Sherwin. Damo an amon nahibaroan, ano, hini yana, maupay na la nga kinanhi ka, ano, damo an amon nahibaroan ngan sana sunod, kun may-ada mga bag-o or iba naman nga program, ano hiton PhilHealth. Yeah. Parting shot ngan iton imo iba pa nga mensahe. Okay. Antes ak mag-parting shot, no, may-ada namon, no, Yakap Caravan this coming March, no. Ginkukuan nam it date didto ha Can-avid, Dolores ngan hin Taft. Para it mga taga Dolores, Can-avid ngan hin Taft, may-ada namon Yakap Caravan, nag-aaragno it nga Yakap Caravan, of course, registration to a Yakap facility. Kun adto kami ha Can-avid, registration, of course, to either pili nim kun Can-avid Municipal Hospital or RHU Can-avid. Okay, may-ada didto mga doktor nga magche-check up, may-ada didto nira medisina, may laboratory nga gahatag. Okay? Para naman, kun ma-register ngada ha usa nga clinic, so we will pay the clinic and registration. So, Can-avid, Dolores, ngan hin Taft hiton March kami. Oo, bisan pala first encounter, no? Yes, babaydan na niyo. Oo, kun damo. Yeah. Oo, nagpapasalamat hi Ate Gigi. Thank you po sa info, guys. Thank you naman, G, ano, han imo pakiisa ha aton. Okay, Sherwin. And lastly, no, in behalf it amon boss, no, Ma'am Niknik, Ate Niknik. Uy, congrats kan Ate Niknik, kan iya attorney. Congratulations kan Jono, no. Impag di gin-video, dida han nag-i-scroll, kita ko han kulba. Oo, di ba? As in, gini-scroll dida an kuan talaga, live, ano? Oo. Yeah. So, yun. So, plus, ano, Ate Pen, damo nga salamat ha iyo, no? Ha media, no? Especially kay mas haluag it iyo reach, no? Again, hi kami, pipira man la kami opisina ngayon, maaram naman kay it PhilHealth, nga ngatanan nga Filipinos are covered by PhilHealth. Diri la sugad it iba nga it government la. Ngatanan, basta, please do register ha Yakap, dako ini nga bulig ha aton ngatanan. And singabot ta nga may-ada mga ginahatag iton gobyerno. So, damo, damo nga salamat ngan maupay nga adlaw. Mas damo nga salamat, Sherwin. Looking forward, no, hiton kadugangan pa nga impormasyon na balita, tikang naman ha PhilHealth, iton aton local health insurance office dinhi ha Borongan. Pero hira, sakop ini niyo iton bug-os nga probinsya, no? Yes po. Bug-os nga probinsya. Kun maada ha iyo, welcome na welcome. Hain iton iyo opisina para hindi pa maaram? Okay, iton amon opisina, we're at the heart of the city, iton Borongan, ada kami ha Prim Hotel, ground floor. Gobyerno kita, noon break kita. So, anytime, adlaw, pasingadto kamo, we welcome everybody nga mabisita namon opisina. Yan. Very well said, Sherwin Aquino, iton aton information officer han Local Health Insurance Office of PhilHealth Borongan. Thank you, Sherwin, ngan God bless. Thank you. Thank you. Ayan, so damo an aton nahibaroan, kabarangay, no? Maglilisensya anay kami temporaryo ngan thank you, Gigi. Pakiisa ha aton yana, ano, ha Taramdan Info Centrum. Ang ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey didi ha transmitter. Sugad man Engineer Alquin, kaupod naton hi Sherwin Aquino han PhilHealth. Ate Pen Pumida ini nasiring, damo nga salamat. Maupay nga kulop pa ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras sa kabarangay, may-ada pa kita 5 minutos pa. Ugsa mag-alas 3 sa aton news update. PDEA Eastern Samar, iginlatag an modus han drug routes. Status han mga LGU ha joint PPOC, PADAC, PTF-ELCAC meeting. Adi kabarangay an aton report. Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Iginlatag han PDEA Eastern Samar an kahimtang han kampanya kontra ilegal nga droga ha probinsya durante han first quarter joint PPOC, PADAC ngan PTF-ELCAC meeting han Pebrero 6 sa PGO Conference Hall. Sumala ha ira report, shabu la gihap an nangunguna nga klase hin ilegal nga droga ha probinsya kumpara ha marijuana. Lakip han mga modus operandi an pagpadara hin droga pinaagi han parcel delivery companies, paggamit hin social gathering sugad nga cover ha transaksyon, ngan paggamit han cellphone sugad nga panguna nga komunikasyon. Ginagamit liwat an lehitimo nga negosyo sugad nga front han ilegal nga operasyon, pagkuha hin human couriers nga nasakay hin provincial buses, paggamit hin sasakyan ngan runners, ngan an dead drop scheme ha mga hirayo nga lugar. Gintagan duon nga an supply han ilegal nga droga ini ginsusumpay ha Golden Triangle ngan ha mga langyawanon nga drug syndicate lakip an Chinese ngan Taiwanese drug groups. An mga ruta han pagpasulod ha Region 8 inagaagi ha mga pantalan ha Northern Samar ngan Matnog, Sorsogon, tikang ha Luzon, ngan ha Port of Lipata ha Surigao ngadto ha Port of Liloan ngan Port of Benit ha San Ricardo, Southern Leyte, tikang ha Mindanao. Ginreport liwat nga lakip han mga LGU nga diri pa drug cleared amo an Arteche, Borongan City ngan Dolores. Ha Borongan City, an mga barangay Alang-alang, Bato, Campisao, Purok Diwan, Sabang North, Sabang South, Songco ngan Tabuk aada ha moderately ngan slightly affected categories. Ha Arteche, an Barangay Tangbo ginlista nga apektado. Ha Dolores, an Dapdap, San Vicente ngan Villahermosa ginreport nga diri apektado, bisan pa man an bungto aada gihap ha mga LGU nga diri pa drug cleared. Gintalakay gihapon an implementasyon han Drug-Free Workplace Program ngan an padayon nga operasyon han Balay Silangan Reformation Program ha probinsya han Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Sagka naman kita ha rehiyon nga balita. Tikang naman ini ha DA Regional Office 8 nga balita, impormasyon. Sa MICA Mothers, kumita hin por lo menos 475,000 pesos. Tikang ini ha DA Saad Vegetable Project ha bungto han Salcedo. Umabot ha haros 474,000 pesos an kabug-osan nga kita han Samahan ng Masisipag na Ina ng Caridad kon SAMICA ha bungto han Salcedo, Eastern Samar. Tikang ini hadton ira Vegetable Production Project ha ilarom han kanan Department of Agriculture Special Area for Agricultural Development kon SAAD program. An grupo nga ginkukomponer hin 20 nga mga nanay amo an benepisyaryo hadton kanan fiscal year 2024 Diversified Farming on Vegetable and Cacao Production Project nga nakantidad ini hin 1.4 million pesos. Nagtikang adton ira proyekto han Hunyo 2024, pinaagi han pagtanom hin 500 nga cacao seedlings nga iginhatag han SAAD program. Igindungan ini han pagtanom hin iba-iba nga klase hin utanon ha ira 3 ka ektarya nga tuna, diri la para ha ira panimalay, kundi pati ha komunidad. Sulod hin usa ka tuig, nakaabot ha 9,757 ka kilo an kabug-osan nga ani hadton ira grupo. Pinakadako an produksyon han ampalaya nga may-ada sobra 2,000 ka kilo. Sinundan ini han sitaw, pareho gihapon, sobra 2,000. Sugad man adton upo, may-ada sobra 1,000 ka kilo han upo, an pipino 1,419, ngan an pechay. Damo-damo adton pechay, 762 kilos. May-ada liwat igo nga ani ha patola, may-ada karubasa, may-ada okra, nakapag-ani gihapon an grupo hin gutiay nga volume han Baguio beans, bell pepper, tarong, sili, kamatis, sigarilyas ngan pakwan. Tungod hini, umabot ha 473,000 pesos adton gross income han asosasyon. Bisan pa man hadton ira kalampusan, diri masayon adton ira pagpadayon han proyekto kay gindedengan man han mga miyembro an pag-uma ngan an ira mga buruhaton ha panimalay, sugad ha pag-ataman han ira mga anak ngan pagdumaara han balay. Tungod hadton ira paniguro, nakahatag an asosasyon hin 255,000 nga dividend, ginbahinbahin nira hin patas sa mga miyembro. Sumala kan SAMICA President Maria Famela Quirante, daka an bulig han proyekto ha ira panimalay, labi na ha gasto ha eskwelahan, pagkaon, ngan iba pa nga panginginahanglan kada adlaw. Target naman han SAMICA nga madugangan hin diri maminos ha 20 porsyento adton ira produksyon ngan kita yana nga tuig 2026. Ha nasyonal naman nga balita, mas damo nga mga pabahay amo in paglalauman ha ilarom hiton Marcos administration. Iginhayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga sobra hin 423,000 nga mga pabahay an napundohan han gobyerno tikang July 2022 ngada Enero 2026. Sa ilarom ini han Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino kon 4PH program. Pagpamatuod ini nga mas ginpakusog na adton paningkamot han administrasyon nga magdara hin talwas, disente ngan abot kaya nga panimalay o mga kabablayan ha mga Pilipino. Nasiring hi PBBM, harayo na adton naabot han pabahay program hiton gobyerno, pero padayon la gihapon adton paningkamot han gobyerno para makab-ot adton target nga kadamo nga ipanahatag nga mga balay ha masunod pa nga mga tuig. Nakatutok, pulong pa niya, iton gobyerno ha ginpadagmit nga konstruksyon ngan pinagaan, pinahabub-an ba adton proseso pagkuha han balay pinaagi hin mga reporma, sugad hadton pag-ubos hadton interest rate sa housing loans nga nagahatag hin dalan para damo nga mga miyembro hiton Pag-IBIG Fund adton magpulos. Pinaagi naman han bulig hiton subsidiya hiton gobyerno, mas damo pa nga mga pamilya nagkamay-ada hin higayon magkamay-ada hin ira kalugaringon nga mga panimalay. Kabarangay, antes kita magtapos, aton anay acknowledge hi Jeremy Ubalde. Maupay nga kulop, Jeremy, namamati hira ha Barangay Mabuhay kan Avid. Damo po nga salamat, ngan sugad man Jennifer Golmatico. Ngan syempre, damo nga salamat ngada kan Gigi Park, didto naman ha UK. Amo ini an aton news update, Ate Pen Pumida ini, utro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino.